Makalisan tulong si Man ang search operations, dagos ng nakuan bangkay kan 18 anyos na estudyanteng si Caterina Cassandra Puyawan na nawara sa kasagsagan kan panrapado kan Bagyong Christine sa Bicol Region. Sigun kay Police Staff Sergeant Robert Aguilion, an Assistant Public Information Officer kan Naga City Police Office, nadukayan ang bangkay ni Puyawan kan mga kabuhan kan Bureau of Fire Protection Naga City, asing kan personalized kan City Disaster Risk Reduction Management Office sa kahalabang kan salog sa Purok 1 Barangay del Rosario, Naga City, mag-alas 2:45 nin hapon kasudma Nobyembre 13. Sa impormasyon, na-identifikar pa kan sa iyang ama ang biktima huli sa sulot kay ning itom na pantalon. Hanap na din ang katawan ng matagal nawawala na si Cassie mula pa noong kasagsagan ng Bagyong Christine. At ito po ay nakakalungkot dahil ito ay nasa state of decomposition na dahil nga din sa tagal na ito ay nandoon sa parteng ilo, sa may parteng creek ng Barangay del Rosario, Naga City. Nawara ang biktima makalis na anudong kan tubig baha na kausakan Bagyong Christine kan Oktubre 22. Antas ang pagkakakuha sa bangkay kan biktima, inot nang nadukayan ang bangkay kan sa iyang tiyoon asin mga tiyaon sa manlain-lain na porsyong kan naunang bitan na syudad. Nakaiba ng kan biktima sa laog kan pagsadereng bihikulo kan mga inian na anod mantang pigbabaybay ang tinampo sa Carayan del Rosario, Naga City. Base sa initial investigation and base na duman sa lugar na pinangkuhanan sa iya, dahil medyo may mga kawayanan ining area asin dahil na din sa tubig baha ng Bagyong Christine, bako man lang siyang pure na tubig, kundi igwa siyang mga debris, igwa siya ng mga kabenta ng daga, asin ano pa, iba-ibang basura na nakakontribute na kung saan ining ikasin natabunan kay yung mga debris, kaya safe siya tulos nakuha. As in, kan time na kakaigwan ng retrieval operation, medyo mataas pa ang tubig sa lugar na ini. Sa ngunyan, nasa punerarya pa ang bangkay kan biktima para i-cremate asin nakatalaan ng iuli sa iyang nabayaang pamilya. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.